Ini siapa? Aduh. Kunti nodong, Kunti nodong, Kunti kesana ngape dong? Aduh. Bang, Bang Opi. Ah, lu lari duluan sih lu ah. Abang yang lari duluan pakai nyalain saya. Jer, tadi apaan tuh ya? Nggak tahu, Bang. Tapi kayaknya ku Kunyuk. Bukan. Kulihat Ibu Pertiwi. Bukan, itu mah lagu Kunti. Ah, gue jadi males ronde nih kalau begini nih ah. Mendingan kok gue pulang dah. Saya juga pulang, Bang. Jangan, kok lu pulang siapa yang ronde? Lu ngider aja terus. Ah, Abang curang. Ah, Abang boleh, saya kagak. Ya si Imin tuh, katanya mau pulang sebentar, begini hari nggak balik lagi, jangan-jangan dia molor. Enggak, ngapain enak aja. Udah lu jalan sono kontrol dia. Kagak. Udah ronda muter-muter ah. Ah, jalan lu, ah. Elah, Abang. Ah, Nah, begitu dong. Jadi kan enak kalau begitu. Ya, ini siapa? Aduh. Kunti nodong, Kunti nodong, Kunti kesana ngape dong? Aduh. Ya masih ada, mana nggak ada mukanya lagi. Jere, aduh, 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 lepek gua nih Jer. Aduh, Jer. Iya, tuh kan dia beranyut. Jer. Aduh, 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 aduh. Mana pelan banget lagi jalannya. Aduh, aduh, masih ada. Ya, Jerry, dia come back to me, Jer. Ada, dia come back to me. Ya, ilah.